Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, cov uas nyiam yos hav zoov, cuab tsiaj hav zoov. Tus ntawm no yog ib tug qaib cuab uas qua zoo tshaj plaws nyob rau sab Noom Hej ntawm no. Tus qaib cuab ntawm no yuav sab lav txaus los yog qaib qus phaum ib lawv yuav los, lawv mam li coj los pha pem no, ces tawm tus no. Tam sim no nws txiv tseem nyob rau tom tus txiv hlob. Tus ntawm no yog tus lo qaib cuab uas qua zoo tshaj plaws nyob rau tam sim no kiag ntag. Tab tom ib xyoos qaib nto nto qaib kiag. Tus tswv no kuv tuaj txog nws tsis nyob lawm, ces kuv tau hu xov tooj rau nws hais tias ua li nws tus qaib puas nyob lawm. Nws tau hais rau kuv hais tias nws tus qaib nyob tab sis nws tsis nyob, nws pais hauj lwm lawm. Yog li kuv yuav tuaj saib nws tus qaib no, nws kuj hais rau kuv hais tias kuv saib los yeej tau, kom kuv tuaj saib ntawm tsev, ces kuv thiaj li tuaj saib kuv ib leeg li no xwb na. Kuv thiaj li tsis tos tus tswv, kuv thiaj li tuaj saib li no na. Tab sis yog hais tias luag lwm leej lwm tus pom, luag lwm leej lwm tus xav hais tias kuv yog neeg tsis ncaj li cas los kuv tsis quav ntsej, vim rau qhov hais tias kuv twb tau lus tso cai los ntawm tus tswv lawm. Tus tswv nws twb tau hais rau kuv hais tias yog kuv nyiam tiag thiab kuv xav pom ces kom kuv tuaj saib kuv ntawm tsev yeej tsis ua li cas li, kuv thiaj li tau tuaj saib li no na. Qua zoo tshaj plaws li na. Nej sim mloog nws lub suab qua, me me ib pliag zoj saum no nws yuav qua rau nej mloog na. Qua me ntxawm, qua kiag. Tab tom xav tswv yim ntag. Tus qaib no yog ib tug qaib uas cuab qaib qus tuaj zoo tshaj plaws li no. Nyob rau sab Noom Hej ntawm no, tsuas tshuav tus ntawm no lawm xwb. Me me zoj saum toj no na, nws yuav qua rau nej mloog. Kau taw ntev kiag yam qhov nej pom no. Tus qaib tsis tsaig los kuj ntom nti ib tsib, ib yog ntse tsib, tsib lub ib na, ib yam cov laus hais, tsib lub ib ces tsib ntxaig ces yeej zoo kawg na, tsib ntxaig ib na. Kuv kuj tsis paub hais tias zoo li cas thiaj zoo thiab, tab sis cov laus ib txwm qhia mas lawv hais tias tsib ntxaig ib no ces yuav cuab tuaj zoo thiab nws qua yuav muaj nrom heev ua rau cov khib heev na. Yog li no kuv thiaj li coj peb tuaj saib saib nej puas nrog kuv nyiam li cas. Yog nej nrog kuv nyiam thiab no ces pab like pab share thiab kov tij tam rau kuv tshooj ntawm no thiab peb thiaj li yuav pom kuv cov clip video uas kuv tso tshiab tshiab tom ntej no. Yog koj yog tus tiv tam kuv lawm, kuv tso clip video tshiab koj yuav yog tus xub xub pom thawj thawj ua ntej tshaj plaws. Yog li ntawm no, kuv coj nej peb tuaj saib li no xwb, peb yuav mus saib nws txiv lawm tim tus txiv hlob na. Tus lau qaib no nws txiv tseem nyob tid na. Tus no nws txiv ces muaj ob xyoos kiag rau xyoo no lawm ntag, nyob rau tus txiv hlob uas nyob rau tom Noom Khiaum tod na, nyob rau sab Noom Khiaum tod. Peb yuav mus saib na, peb sib raws mus saib tus lau qaib no nws txiv. Thooj nkaus ib yam tus no kiag thiab ntag. Thaum mos ces zoo nkaus li tus no thiab tab sis tsam no ces ob xyoos qaib kiag lawm. Kuv kuj tsis tau pom ntev no lawm thiab, yog li peb sib cog mus saib na. Txog tod kuv mam li tso rau nej saib na.